Zakat itu ada dua. Engka yaseng zakat fitrah, engka to yaseng zakat mal. Yasengnge zakat mal, duan rupa tu tau de nawajikangngi makkamaja sakkapittara. Ko engka tau, yarega engka anana jaji ri monrinna bang magaribie, ri wenninna ritu allepperengnge. Silaingeng tu amilina alaiha sibawa ambilina alaiha. Yakko amilina alaiha, alena pasipulungngi, alena tarimai, alena catai, alena millau doangengngi, alena matotu matu mabbageangngi. Iyaro yaseng amil zakat. Yatosi ko ambilina alaiha, alena pasipulungngi, alena catai, alena millau doangengngi, alena messangngi. Rengnge. Ke pesantrenna alena Pak Imam di Nurul Azhar Talawe. Tamaki koro. Iyaro ko pesantrengnge, engka tu nawaja anana'e uleng-uleng. Itu uang makan. Biasa to tu kasi engka anana koro massikola, de gaga wedding napake. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Bapak Ibu hadirin hadirat, jamaah subuh yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sudah sepantasnya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena tanpa kita sadari, Bapak Ibu sekalian, doa kita telah diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sekitar beberapa bulan yang lalu, de' nafaja rillau ri Fuang Allah Ta'ala makkeda, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Ya Allah, berkahilah kami di bulan Rajab dan berkahilah kami di bulan Sya'ban, wa ballighna Ramadan, dan sampaikanlah kami di bulan suci Ramadan. Alhamdulillah, sekarang ini kita sudah memasuki subuh ke-25 di bulan suci Ramadan. Jadi, de'tona nametta nasalaiki si uleng Ramalang. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Barang siapa yang berbahagia, bergembira atas datangnya bulan suci Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran, maka diharamkan jasadnya disentuh oleh api neraka. Upakkolingi, makkedai Nabitta, "Man fariha bidukhuli Ramadan," nigi-nigi tau mario rennu nasaba engkangenna ritu muttamaiwi uleng Ramalang, harramallahu jasadahu 'alan niran, iharangengngi ritu watakkalena nagessa ritu apinna neraka. Kira-kira Bapak Ibu sekalian, ko itanaiki makkokke makkeda mario maneng mokki gaje ero tama Ramalang? Ibu? Oh, Ibu. Mario mokki tama Ramalang? Alhamdulillah. Idi bapak e mario mokki tama Ramalang? Maje na madodong. Mario mokki tama Ramalang? Alhamdulillah. Ko pada marioki to malebbikkeng ke hadir, berarti iharangengngi watakkaleta nagessa ritu apinna neraka. Tapi yang menjadi pertanyaan Bapak Ibu sekalian, bahagia manakah yang dimaksud? Apa itu ko tame Ramalang mega rupanna mario. Pada-padanna pabbalu cindolo e mario. Pabbalu es buah mario. Pabbalu pisang ijo mario. Imam mario, ustaz mario to. Mario maneng tero to malebbikkeng ke hadir. Itukah yang dimaksud gembira bahagia atas datangnya bulan suci Ramadan? Oh, ternyata tania to malebbikkeng ke hadir. Tapi yang dimaksud gembira bahagia di sini adalah ko engka tau riolo de'napa nattamaiwi uleng Ramalang, de' nafajang mebbu atassalang, de' nafajang mebbu dosa, tuli madoraka ri Fuang Allah Ta'ala. Sisenna nattamaiwi uleng Ramalang, nasalai maneng iyaro gau-gau anu masalae to malebbikkeng ke hadir, yang bisa membuat dirinya durhaka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nappani biasa melli pakkakkasa baru, melli pakaian mabaru, iyanaro anu mabarue napake makkasiwiang ri lalenna ritu uleng Ramalang. Itulah yang dimaksud gembira. Jadi, tania tu yasengnge mario makkeda macawe sitarala balu-balukku yehe. Iyaro ya balu-balukku nafoji tauwe ko Ramalangi, tania ro yaseng mario. Tapi yasengnge mario to malebbikkeng ke hadir, bagaimana kita meningkatkan kualitas ibadah kita selama di bulan suci Ramadan. Apalagi dena nametta ihe. Ko genna'i puasae berarti ekka lima mani taraweh. Ekkenneng mani puasa lollong essoe. Ya tosi ko de nagenna 29, patang penni mani to mattaraweh. Makanya to malebbikkeng ke hadir tapakassingi. Nasaba iya tu ri lalenna uleng Ramalang ada memang beberapa ibadah itu yang hanya bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan. Iyapa nawedding ijama ifafole iro pakkasiwiangnge yakko koki lalenna uleng Ramalang. Di luar bulan suci Ramadan dena niulle pigau iyaro pakkasiwiangnge. Kegana iyaro? Pertama, puasa Ramadan. Seperti yang kita kerjakan sekarang ini. 24 puasata lettu. Sekarang puasa ke-25. Itu wajib dan itu hanya bisa dikerjakan di bulan suci Ramadan. Isaliwenna matu uleng Ramalang, dena yulle mappuasa Ramalangnge. Makanya tapakanjaki puasata yehe. Cedde mani, sipa ceddekeng mani. Kemudian selanjutnya ibadah yang hanya bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan itu adalah sholat sunnah tarawih. Yaitu sempajang tarawewe to malebbikkeng ke hadir nanti bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan. Saliwenna uleng Ramalang dena nulle mattarawe tauwe. Dena pada itu tahajud e. Yaitu tahajud e namo tania Ramalang wedding toki mattahajud. Duha e makkoto namo tania Ramalang wedding toki madduha. Bahkan witir sekalipun, Bapak Ibu sekalian, kita bisa melaksanakan sholat witir meskipun bukan di bulan suci Ramadan. Namo tania Ramalang wedding toki mawitri. Tapi iya sempajang sunna tarawe, iyapa nawedding ijama ifafole yakko yattamaiwi uleng Ramalang. Magi ufalettukaki to malebbikkeng ke hadire, upasaki makkeda pakessingiwi, tapakanjakiwi sempajang sunna taraweta yehe. Mage nasaba banyak sekali orang, taddampengika maraja. Mega ladde tau yakko purani mappuasa, purani buka, purani makkabale, dena nullei marigagae, nassabari dena nafogau yasengnge sempajang sunna tarawe. Ko toni matu ite, di sisa hari terakhir bulan suci Ramadan, biasa tu ko meloni cappu Ramalang, makkateddengenni tauwe. Makkateddengenni tauwe ko masigi'e, terutama ero makkunraie. Magai? Nasaba megangngi tau patujui burasa'na naiya tarawena. Ini penting hadirin yang dimuliakan Allah. Kapan lagi bateta tu millau doa, tapenre limatta, "Eh, Fuang, areakka kasi umuru malampe, Fuang, areakka adisingeng, Fuang, areakka awatangeng, meloka kasi irapi uleng Ramalang." Ye. Nareakki si kesempatan Fuang Allah Ta'ala, desi to mattongeng-tongeng. Banyak orang yang mau hadir beribadah di bulan suci Ramadan, nekia de gaga kesempatan yarangi ko Fuang Allah Ta'ala. Tacobani gare pikiriki, wedding jaji tau malebbikkeng ke hadir. Iyaro tau labae, Ramadan tahun lalu, tori engka yewa sideppe massempajang. Engka tau tori yewa sideppe makkasiwiang. Bahkan ada orang di rumah kita tori sibawaki manre subuh. Tapi sekarang untuk tahun ini, deni gagai, magai, nasaba de gaga kesempatan riwerengngi ri Fuang Allah Ta'ala untuk rafi uleng Ramalang. Makanya kita semua yang hadir di sini, orang yang beruntung, tau mopa manekki tu. Makanya bulan suci Ramadan itu bisa dikatakan ni'matun aziman. Iyatu uleng Ramalang termasuk iritu ni'matun aziman. Yasengnge ni'matun aziman, pappinyameng kaminang maraja. Magai? Sininna rupa tauwe tau malebbikkeng ke hadir, umat muslim di seluruh penjuru dunia mengidam-idamkan, mendambakan untuk beribadah di bulan suci Ramadan. Makanya beruntung kita semua yang hadir di tempat ini. We, tau mofa manekki, nawerekki kesempatan Puang Allah Ta'ala, nawerekki umuru malampe Puang Allah Ta'ala, nawerekki sipale kesempatan Puang Allah Ta'ala. Okkoniro yappitang maga bateta mattongeng-tongeng makkasiwia ri lalenna ritu uleng Ramalang. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seterusnya, ibadah yang hanya bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan itu adalah zakat fitrah. Iyana melo ufalettukaki e. Zakat fitrah. Iyaro sakke'e, Bapak Ibu, zakat itu bisa diartikan az-ziyadah. Yasengnge az-ziyadah bertambah. Ye, jadi sitongeng-tongenna tu yakko to massekke, de nakurangi waramparatta. Yakkeppaha natambaimi. Itu zakat fitrah. Warekki akkalerbarakeng. Iya tu sekke pittarae melo, iro tu sekke pittarae napaccingi waramparangnge. Padani lona misalna engka tau. Engka tau nafoji misalna mabbunga-bunga. Nafoji mabbunga-bunga, nasaba melo mita ero bunga-bungana makanja tuona, gangkanna biasaki turuntu tau, de nafaja turi nagonci taccedde-taccedde daunna. Magi nafakkoro to malebbiking hadir supaya makanja i tuona. Begitulah harta. Musti patori ipassui ero sekka'na bara makanja i waramparatta. Sama dengan anak bayi, balita. Yakko engkana anak-anak umuru sitaunni, 2 taunni, biasa tu ilolongeng, igondolo'i, ibota'i magai, nasaba meloki mite makanja tuwona ero wiluwa'na. Begitulah harta. Makanya zakat itu adalah pembersih harta. Napaccingi waramparangnge. Inatu nassabari parellu ipassu sekke'ta. Parellu ipaccingi waramparatta. Ajakkamma na dena ipassu, Puang Allah Ta'ala pappassai passu iyaro sekke'na waramparatta. Apa ko Puang Allah Ta'ala tu paccingi, degaga mapaccing maneng. Degaga nasesakki tu. Ya, degaga nasesakki tu ko Puang Allah Ta'ala melo paccingi. Makanya ini penting, hadiri yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, zakat itu ada dua. Engka yaseng zakat fitrah, engka to yaseng zakat mal. Yasengnge zakat mal, sekke'na waramparangnge. Yatosi zakat fitrah, sekke'na lanro alewe. Fakkolingi. Yasengnge zakat mal, sekke'na waramparangnge. Yatosi ko zakat fitrah, sekke'na lanro alewe. Iyana sekke pittarae waji i ri seseta riwaja ripassu ri lalenna ritu uleng Ramalang. Nappani ero sekke pittarae engka tu wettunna. Wettunna sekke pittarae mappammula 1 Ramalang, lettu esso allepperengnge riolo de'napa nabbere selleng pakkatobba allepperengnge. Di situlah waktunya kita membayar zakat fitrah. Apa ko engka tau majai sekke pittarana, makkatobba allepperenni tauwe nappa nawaja, taniana tu sekke pittara asenna. Itu sudah masuk di zakat mal, sekke waramparang mani. Taniana sekke pittara asenna. Makanya to malebbiking hadir, meloka palettukaki makkeda, yakko masagenani ri seseta, loni tawajai sekke pittarata. Aja natapattanjeng-tanjengi. Apa biasa to engka to, iyapa namelo majai sekke pittarana wenni amalappi. Engka to biasa to, iyapa namelo maja sekke pittarana yakko wenni alleppereppi. Gangkanna silallu-lalluni. Ini hadiri yang dimuliakan Allah. Nappani to malebbiking ke hadir, duan rupa tu tau de nawajikangi makkamaja sekke pittara. Jadi ada dua orang itu yang tidak diwajibkan untuk membayar zakat fitrah. Nomoro siddi iyanaritu yakko engka tau degaga maka ri sesena. Bettuanna ada degaga wedding nanre essoe, degaga wedding nanre baja, degaga wedding nanre sangadi, dan seterusnya. Pokokna degaga wedding nanre. Orang itulah yang tidak diwajibkan untuk membayar zakat fitrah. Majami ko makkedaki, iya tongeng mani ro bawa waramparanna maddekke ro ko wajajunna ro. Itulah orang yang tidak diwajibkan untuk membayar zakat fitrah. Makanya upalettukaki maddiolo makkeda, yakko masagenani ri seseta Bapak Ibu, tawajani sekke pittarata. Magai, semakin cepat kita bayarkan zakat fitrah kita itu, maka semakin cepat pula nanti kita salurkan. Apa ko yabbageanni mati ro sekke pittarata, nengka tau mappakkoro lolongengngi, iyaro kasi tau lolongengngi wedding tu napake pemeng alena makkamajarangngi sekke pittara lanro alena. Contoh, engka tau degaga maka, gangkanna isekkeriwi, tarimani werra sekke pittara, iyaro anu natarimae wedding napake pemeng makkamaja sekke pittara. Itu bisa digunakan kembali. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, penai masija tawaja, pena masija tu itu yabbageang. Apa ko macawe pi malleppe nappa tawaja, pura pitu alleppereng nappa yabbageang. Wedding jaji kasi engka ri pallawangetta dan tidak menutup kemungkinan Bapak Ibu. Ri lalenna iye masigi engka mopa kasi ri pallawangetta de gaga maka ri sesena. Melo laddani maja sakka pitarana tapi depa gaga maka. Ini penting hadirin yang dimuliakan Allah. Makanya ko masagenani ri seseta, tawajani sakka pitarata. Semakin cepat kita bayarkan, maka semakin cepat pula nantinya kita salurkan. Kemudian, to malebbiking ke hadir. Orang yang tidak diwajibkan untuk membayar zakat fitrah yang kedua adalah yakko engka anana jaji ri monrinna bang magaribie ri wenni allepperengnge. Pakkolingngi. Jadi tau de'e nawajikangngi makkamaja sekke pittara, ko engka tau, yarega engka anana jaji ri monrinna bang magaribie ri wenninna ritu allepperengnge. Iyana mua yakko yolona bang magaribi najaji, depa nabuka tauwe, yarega to makkeda sirapirang mopi appuasang, najaji, itu wajib membayar zakat fitrah. Contoh, engka misalna keluargata, engka anakta appota, sementara mengandung. Nappani memmana, iyaro esso memmana na hari terakhir bulan suci Ramadan. Esso terakhir, parellu tu itanai. Makkeda sianna najaji, yakko makkedai indo'na, iya to paccuna bang magaribi toni tauwe. Maka waji'i ri sesena untuk majarengngi sakka pittara anakna. Mage pa depa nabang tauwe. Iyana mua ko banni yarega purani bang magaribi najaji, itu sudah tidak wajib lagi membayar zakat fitrah. Jadi bettuanna sirapirangngi ritu uleng Ramalang. Makanya parellu taperhatikangngi. Apa mega tu kajajiang, Bapak Ibu? Iyanatu biasa engka tau ilolongeng yasengngi fitri. Engka tau asenna yasengngi fitrah. Mage nasaba wenni allepperengngi misalna najaji. Yarega esso allepperengngi. Itu perlu kita ketahui bersama. Engkamma nasijitta keluargata anak appota, sementara melahirkan pada saat itu, tatanai ero, sianna najaji. Yakko yolona bang magaribi najaji di hari terakhir bulan suci Ramadan, depa na bang magaribi tauwe, berarti waji'i makkamaja sakka pittara. Iyana mua ko purapi magasenna bang magaribi, purani massempajang magaribi, itu sudah tidak wajib lagi untuk dibayarkan zakat fitrah anaknya. Itu yang kedua. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu mompo manenni ri pakkutanata makkada, siagana sekke pittarae makkokkoe. Tapi sekarang tadi waktu ini sebelum salat witero yolo, mega napura wita makkamaja sekke pittara. Tapi dena marigaga urampengaki makkada, iyetu sekke pittarae untuk tahun ini di wilayah Kabupaten Sidenreng Rappang sudah disepakati oleh ulama dan pemerintah bahwa besaran zakat fitrah itu yakko werre'i 3,5 kilo. Jadi 3 kilo sitengnga siddi tau. Yakko dui'i eganna 36 sebbu. Itu untuk beras biasa. Apa patanrupa tu werre. Jadi ada beras biasa, ada beras medium, beras premium, dan organik. Jadi patanrupa ero rupanna werre'e. Iyaro ko to melo makkamaja sekke pittara, mesti pa isesuaikang sibawa werre yanrewe. Werre agi-agi tanre iya toro tassakkereng. Contoh, yakko werre pulu to ritanre sesso, werre pulu to tana, tassakkereng. Musti pa ipappada. Dena wedding yawana. Makkedaki werre pulu to ritanre, benni mani yassakkereng. Dena wedding. Musti parata iyaro. Dena marigaga yase'na iyaro werre yanrewe, tapi dena wedding yawana. Contoni misalna, werre biasa mi kasi toli yanre, tapi meloki massekke, meloki penre-penre i kualitasna, gangkanna werre medium. Dena marigaga. Itu tidak apa-apa. Iyami nasala yakko werre premium yanre, nappa werre biasa yassakkereng, itu tidak boleh. Jadi mesti pasasuai sibawa ero anu yanrewe to malebbiking ke hadir. Pada-padani ero ko dui. Ko dui melo yassakkereng, sudah ditentukan 36.000. Tappa meloki pakkalipi makkeda 30 naje 5 sebbu, dena wedding. Itu tidak boleh. Iyana mua ko meloki makkeda taroni ya upakkalipu 40 sebbu, dena marigaga. Jadi wedding mo yaseki, dena wedding iyonriawai. Begitu caranya kita berzakat. Nappani to malebbiking ke hadir, ada juga penting ini. Iyaro ko meloki massekke, taddampengika maraja iye. Yakko meloki massekke tiwi iyaro werre sekketta ro, tausahakan lalo ro werre e pura tapini. Iye. Pura tapini tau malebbikke engka hadir. Iye. Aja nana, Pak, mega toje tu tau massekke we, megangi je batu-batunna na ya werre'na. Iye. Ini penting. Tapaccingi memang ni mage meloki makkamaja sekke pittara. Ipahangi iyaro sekke pittara, sekke'na lanro aleta. Jadi yakko sekke pittara waja lanro aleta tu melo ipaccingi. Tausahakan tapaccingi jolo ero sekke ero. Nappa tawaja, ini penting hadirin yang dimuliakan Allah. Makanya ko meloki lo makkamaja sekke pittara, taperhatikan jolo ero. De'toga na mega batu-batunna. Yarega de'toga na mega utunna. Yakko mega ya ipaccingi jolo ero. Pura tapini tau malebbikke engka hadir. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, pertanyaan selanjutnya adalah, siapakah yang berhak menerima zakat itu? Niga na kira-kira tau wedding terima ero sekke'e? Jadi ini sudah dijelaskan di dalam Al-Quran. Makkedai Fuang Allah Ta'ala, "Innamas sadaqatu lil fuqara." Jadi ada delapan golongan itu yang bisa menerima zakat. Yang pertama, innamas sadaqatu lil fuqara. Yasengnge fuqara fakkere, fakir. Kegana yaseng pakkere? Yasengnge pakkere tau degaga jama-jamanna, degaga usahana, degaga maka ri sesena. Itu adalah fakir. Pokoknya degaga najama kasi. Iye, degaga usahana. Tau kasi-asi tongeng. Anak yatim piatu juga termasuk fakir. Yasengnge anak yatim tau degaga ambo'na. Yakko yatim piatu tau degaga ambo sibawa indo'na. Upakkoling ya. Yasengnge anak yatim tau degaga ambo'na. Yatosi ko yatim piatu degaga ambo'na, de'toi gaga indo'na. Tapi parellui tapaham makkada batasan anak yatim piatu itu sampai umur balig. Aja kamana makkadaki, "We, nakenna tona tu pale iya. Pak, mateni ambokku, mateni indokku, cocok ni mateni, tapi iko macceppino." Ini penting. Jadi batasan anak yatim piatu itu sampai umur balig. Iyana ballega na tauwe dena na termasuk anak yatim piatu. Itu jadi seperti itu. Yakko depa naballega na mate ambo'na, berarti anak yatim yatu. Yakko depa naballega na mate ambo'na sibawa indo'na, yatim piatu yatu. Itu yatim dan piatu itu, yatim piatu. Kemudian, golongan selanjutnya yang bisa menerima zakat itu adalah wal masakin, orang miskin. Aga na bedana fakkere'e sibawa miskingnge? Yakko fakkere'e nangnge degaga usahana, degaga jama-jamanna, pokokna degaga maka ri sesena. Itu adalah fakir. Yatosi ko miskin, engka usahana, engka jama-jamanna, tapi, aga senna, engka gajinna, tapi de nagenna nafake tuero kasi penghasilanna. Itu yang disebut miskin. Pada-padanna misalna engka tau majjama. Iyero gajinna, iye rai misalna 1 juta siuleng gajinna. 1 juta nafolea siuleng. Iyero 1 juta de kasi napake, de nagenna napake sibawa keluargana. Itulah yang disebut miskin. Ini riaseng tau miskin. Jadi fakir dengan miskin itu beda. Kemudian, golongan selanjutnya yang bisa menerima zakat itu adalah wal amilina alaiha. Yasengnge amilina alaiha, orang yang mengumpul zakat, amil zakat. Iyaro yaseng wal amilina alaiha. Yasengnge amil zakat, orang yang mengumpulkan zakat. Silaingeng tu amilina alaiha sibawa ambilina alaiha. Yakko amilina alaiha, alena pasipulungngi, alena tarimai, alena catai, alena millau doangengngi, alena matotu matu mabbageangngi. Iyaro yaseng amil zakat. Yatosi ko ambilina alaiha, alena pasipulungngi, alena catai, alena millau doangengngi, alena messangngi. Iyaro yaseng ambilina alaiha. Jadi silaingeng tu amil sibawa ambilina alaiha. Iya tu idi parellu ipahangi. Iya tu idi to mattarima sekke'e, tania tu anu tamana iya tu. Idi amil zakat ki, iyareammi kepercayaan untuk mengumpul zakat. Yakko sipulunni matu iyaro, isappani aruwae golongangnge. Jadi engkasa memang tawata, tapi dena iya maneng. Makanya ini penting saya sampaikan kepada yang mengumpul zakat ini. Jadi tania tu tawata maneng iyaro. Biasa engka tau makkada, "We, mi, iyana je tu passabareng na tomi tau massekke okko UPZ te." Mage nasaba manessa moga je ro bagena, yapo ko ki to langsung na massekke, mana manessani. Yakko purani massekke okko UPZ e, unit pengumpul zakat itu pada-pada ko masigitta ye, alena kapa Pak Imang. Tarimai sekke pittarata ro. Yakko purani tawaja, taniana issetta. Issenna mani UPZ e. Uppanna de na makanja bagena, alena mana tottongi dosana. Iye. Alena mana tottongi dosana. Ya, purani diserahkan. Makanya kepercayaan besar itu unit pengumpul zakat. Ya toje ko makanja i bagena, alena tosi ammale appalanna. Aka mapakkoro. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah. Nalolongengngi appalanna iyaro amil zakat. Jadi iyaro idi makkamaja sekkae engka natawata appalang, UPZ karena bagus caranya mengelola zakat itu, engka to appalang nalolongeng atau malebbiking ke hadir. Itu amilina alaiha, orang yang bisa menerima zakat. Kemudian, golongan selanjutnya orang yang bisa menerima zakat itu wal muallafati qulubuhum. Yasengnge muallafati qulubuhum itu adalah orang muallaf. Yasengnge muallaf orang yang berpindah agama. Iyaro to lette agamae. Dulunya dari agama lain, kemudian masuk ke agama Islam, itulah yang disebut muallaf. Magi naparellu isakkari ero, nasaba dikhawatirkan ajakkamma nagegaga maka ri sesena, meloni matu manre degaga wedding nanre, iyaro nassabari nalisu pemeng okko agamana maddioloe. Makanya muallaf itu bisa menerima zakat. Kemudian wa fir riqabi. Yasengnge wa fir riqabi memerdekakan budak. Yasengnge budak tau ipajjama, tau imiliki jiwana, imiliki watakkalena, tapi dena ipagaji. Tidak diupah. Iyaro yaseng budak. Silaingeng tu budak e sibawa pembantu e. Yapa tu pembantu ipajjama tapi engka gajinna. Ya tosi ko budak, de mettoha gaga gajinna, pokokna ipajjamami bawang matteru. Tapi kan sekarang ini sudah makurang ero, makurang ero budak. Bahkan mungkin sudah tidak ada lagi yang namanya budak itu. Tapi kongka ilolongeng itu juga bisa menerima zakat. Itu bisa menerima zakat. Kemudian Bapak Ibu yang sama-sama berbahagia, golongan selanjutnya, wal gharimina. Yasengnge wal gharimina, orang yang berhutang. Tau makkinreng. Jadi itu tau makkinreng ya Bapak Ibu, wedding to tu matterima sekke. Makanya wedding sa tu tapopo makkeda, "We, engka tu inrekku." Tapomoi, ya dena marigaga. Apa orang yang berhutang itu bisa menerima zakat, tapi dengan catatan. Parellu ita jolo ero inreng aga inrenna. Yakko ero inrenna nasaba minrengi okko tokoe, misalna minrengi werre, apa dena gaga werre'na kasi, meloi manre de gaga na werre wedding nanasu, minrengi Indomie, minrengi tello dan lain sebagainya, itulah yang dimaksud orang yang berhutang. Ya tosi kongka tau makkeda mega ya inrekko ko bangnge. Mega inrenna tapi maloa galunna. Itu tidak termasuk. Mega inrenna ko bangnge. Tapi maloppo usahana. Maloppo paberre'na dan lain sebagainya. Itu tidak termasuk gharimin, orang yang berhutang. Tapi orang yang berhutang itu adalah yakko meloni kasi manre de tongenna nagaga wedding nanre, iyanaro nassabari namakkinreng tau malebbiking ke hadir. Itulah yang disebut orang yang berhutang. Kemudian, golongan yang ketujuh yang bisa menerima zakat itu adalah wa fi sabilillah. Yasengnge fi sabilillah, orang yang berjuang di jalan agama Allah. Iyaro riolo passalenna Nabitta, yang dimaksud fi sabilillah, tau engke maccio mammusu. Itu bisa dizakati. Tapi kan makkokke dena gaga tau mammusu, engka si mammusu, desi nasalai onronna te mammusu. Pada-pada ni makkokke yang terjadi itu di Iran, Amerika, kan napessa mi bawa gagae, mammusu ni tauwe. De nasalai onronna. Tapi dulu, wettunna passalenna Nabitta siruntu memang toi tauwe berperang. Orang yang ikut berperang itulah yang bisa dizakati. Makanya ulama sepakat, wa fi sabilillah, taniana tau mammusue, tapi orang yang menuntut ilmu. Orang yang berjuang di agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya weddikki tu sappa-sappa anak-anak. Engka mana kasi anak-anak massikola de gaga maka ri sesena, wedding tu kasi isakkari. Iyarega engka bali bolata, engka anakna massikola, meloni massikola, degaga duina napake melli wajaju, degaga napake melli bo, bisa kita zakati tu, kada iyappa melliakko bo, iyappa melliakko wajaju. Iyarega purani isappa, purani isappa ko bali bolata to malebbikkeng ka hadir. Pokokna degaga je anak-anak maperri. Makanja mana patutongenna. Weddikki jokka-jokka ku pesantrengnge. Ke pesantrenna alena Pak Imam. Di Nurul Azhar Talawe. Tamaki koro. Iyaro ko pesantrengnge, engka tu nawaja anak-anak e ulang-ulang. Itu uang makan. Biasa to tu kasi engka anak-anak koro massikola, degaga wedding napake makkamaja. Isappani koro. Nasaba masagena ki ri seseta, isappai anak-anak e siddi dua kada, "Assikola nombo, iyappa tujuakko, iyappa majarakko ero anremu." Itu tidak apa-apa. Karena memang bisa dizakati orang yang menuntut ilmu. Makanya weddikki jokka-jokka koro, pesantrenna alena Pak Imam ya, di Nurul Azhar Talawe ini. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian golongan terakhir. Orang yang bisa menerima zakat itu adalah wabnis sabil. Yasengnge wabnis sabil, musafir, tau engkae mallalang. Jadi aja kamma nengka tau mallalang taruntuk ko tu yolo he, pole Pangkajenne mallalang, mello Pinrang misalna, mello Enrekang, tatanaiwi, makkeda kegaki mello, meka lo Enrekang. Magi tallaleng, degaga kasi duiku upake mattampa oto. Maliwaseng tona degaga anre kasi cappu manenni bokokku. Itulah orang yang bisa kita zakati. Wedding sakkari ero. Orang yang musafir seperti itu, apa silenga to tu ko yajjami lo mallaleng-laleng ko tu he. Idi mi lo tori mallo lisu, itu tidak termasuk. Tapi ko engka musafir dari tujuan, contoh misalnya melo lisu kampong kasi, melo lisu siruntuk keluarganya, ataukah dia sedang berjalan untuk ke tempat yang bisa menghidupi dirinya, lao iya konro jama-jamanna, na degaga bokonna, cappuni bokonna, cappui dina, itulah yang bisa dizakati, itulah yang disebut musafir. Iyanaro wedding sakkari tau malebbikkeng hadir. Makanya itulah delapan golongan orang yang bisa menerima zakat. Iyanaro matu idi UPZ ero, icatatni ero, isappa-sappai kega pakkere, kega miskin, kega amil, kega muallaf, kega tau makkinreng, kega budak, kega tau mattuntu paddissengeng, kega musafir. Iyanaro aruwae matu iyabbageang. Ibageang maneng ero, ipakkitawa maneng ero tau malebbikkeng hadir. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan di bulan suci Ramadan ini senantiasa Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kesehatan, kekuatan, umur yang panjang, sehingga di sisa hari terakhir di bulan suci Ramadan ini, engka mopi nawereng adisingeng Puang Allah Ta'ala untuk makkasiwiang ri lalenna ritu uleng Ramalang, dan selanjutnya kembali kita diberi umur panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa merasakan kembali indahnya beribadah di bulan suci Ramadan di tahun yang akan datang. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wassa'adah. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.